Phung kaham guys, haino hai malai phika norok bai taisa. Hinkhe tabuk ang eko bario phantok khangna bagwi phaijak phungni muithukung. Mo hinkhe chini phantok bari norok nuk khna eko buphang bwswk kwbangma tong guys. Hinkhe tabuk ang koita phantok mankha norok nang phunuk rwno. Finally tinta eko naidi. Aswk buphang kwbangma se only tinta mane tinta. Hinkhe mo hwnka nukulugo mo phantok buphangno hinkhe bwthai tongo hai phano bwthai chikon chikon ni bagwi khakliya amokhe berma bwrwi chai mankha mo hinkhe tabuk mo mosdeng sano eko phantok busu habrikha mo kintu busu gwnang sing. Chajak hwnkhe like kaisa rwui share khaiwi subscribe khai rwdi. Kwtal mo hwnkhe kwtal bari. Norokno miya phano kwcham tini kwtal eko. Mosdeng mosdeng. Mosdeng mosdeng sa kranai. Tabuk hwnkhe eko tan naharkha tabuk tabuk mono yang khe tanwi mono mui songnai. Norok nai tongdi berma bwtwi bwrwi khai. Bwtwi chanai bwtwi. Tabuk hinkhe phungni mui songnani bagwi muithukung helerma nai tongo norok naidi. Nainani muchungkha hinkhe naiwi ekonwi like kaisa khai rwdi. Tarpore subscribe kaisa khai rwdi, share kisa khai rwdi ta. Video no naiwi simi ta thangdi kisa share rok khai rwdi ta. Hinkhe norok nang tabuk phunukgano ang tamo mui songna nai tong tini phungni bagwi. Mo hinkhe tha. Hinkhe aboni loge loge o tongo eko. Mo hinkhe korai rok cha phu. Mono tini chanai. Tei tini ang songnai tha bai laiphang bwtwi. Norok abo chajak hinkhe norok chara cha chara chaya abo ang sai maya phiya ang le chao hinkhe bo tini kisa sram sai bwtwi swtwi rok chanai satung belai tongo norokno ang satung tongmani naina muchung khe phunuk rwmani khana bwtwi khe satung tong. Guys nai tongdi ani video no puila ni simi paithak paithak ni simi puila naiwi ekonwi interesting nangjak khe hinkhe subscribe khai rwdi amoni pore. Tamo bo like, like, this is the like, like bo kaisa khai rwdi. Hinkhe tabuk hinkhe ang helepnai mui kuthung, norokno ang songmani bo phunuknai, norok phunuk khna miya o bo ang bwtwi no dal bwtwi songo tini hinkhe hinkhe tamo nuk khna bwla. To guys, nai tongna tabuk helepnai. Naidi mo hwnkha hwnkhe tha tabuk helepnai ang mo hwnkhe tabuk helepwi norokno phunukgano bahai wngno eko naidi. Kisa jaga kosok se manjak sugo kopal se siterang thang sugo hai phano je kaham no narwknai. Tabuk hwnkhe komui boksai rikha o laiphang bai tha bwtwi norok nugui tongkhana eko koloi nakha. Tabuk hwnkhe ada pakana wngkha ta oldek munjak, oldek munyakho kutugui tongkha hwnkhe yango hwnkhe phantok rok sugui nakha tabuk mosdeng dengwi tongo oro. Eko finally tabuk hwnkha hwnkhe mui munthang wngkha norok nukkhana phantok mosdeng bo munthang wngkha jotono munui paikha already tabuk hwnkhe chasinai. Hwnkhe malaiyano next vlog o tinini video orono pairi laisinai.